Fáilte over Garja, my name is Mr. O'Sullivan. Breoite Scoil ordlevé. Is cuimhin lum go soléir bhíomar ag céalúra lárna seachtainna sa chlub. Bhíomar ag rinke is ag canna, in ard ar gín is ar ngothanna. Cé go raibh blas aisteach ar an méile sa bhíolann, níor thugamar éon ard air. Rúsigh mé tuirseach tríochta an bhadan dár gcionn. Ba a réigeanna bhí mé inann colla I rith na híthe. Dairg mé pian leab ag éirí níos tréine I mo bholg. Dimpig mé ar bham, gan mé a cheola ar Scoil. Ní raibh trua dá leideachí dom, agus bhí orm dul ar Scoil. Ní amháin go raibh mé Breoite, bhí mé fluchbáite ag an aimseir anis. Mar bhar ar an dolas, bhí orm scrúdú tíreolis a dhéanamh. Bhochaigh mé in omar na hailéise, agus mo bholg ar nós maisín níocháin. Dír mé ar an bheithóir chun dul amach I bhfad riviera an scrúdathe. Ar aiglum dír a chuig ifig an phríomhide. Bhínig mé mo chruachás don phríomhide, go raibh mé in ísle brí agus ag dul lige. Ní raibh an dara ag an bríomhide ach mé a cheola chuig an dochtúr. Ba réir mo ghrach nuair a dhéimnig an dochtúr go raibh nimhú bia tulcha agam. Is fear don seanachal, is dachar ceann críochna a chur ar cholann óg. Cé bhí duine tá sa fictúr seo? Cén tám é sa fictúr seo? Cá raibh na daoine sa fictúr seo. Slán libh.